sian STM ni lain nami Pak Juan baru pasar ibu. Jadi tutiki doron nami madihamuna pengantin. Omahami sian STM ni Bapak Tua Muna nadong di Bidayu. Jadi si doron nami tu hamuna siang getma keluarga na bahagia hamu tujuan ni arion si oloi Tuhan. Jadi songonak ka hatani akka hula-hula muna nakaningan sa luhut na pio pamumay di bagasar roha muna asang giat ibu hal muna di dalam madalan ngul-ngul muna si kanupari tu akatiki na neng roh. Jadi omahami sa STM di nama buan ulus si torok Rabu. Tu songo dia pe ulus tipis ni uluson say lasma say hafal ma pasu-pasuna jalom muna si atuhata di bata tujuan nyarion. Pasat songo ni masih pasaton nami tu hamuna pengantin na dua. Butima. Musik. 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 Iya. Tinitim sanggara wirai marihot Dudesihail moloda bosan Ay molo bosan Dabula tulang Dua tutoru Maratu batumbang Ay molo bosan